Lanjut part. Jadi benar guys, apa kata bunda aku, tapi aku ngeyel. Nggak boleh terlalu dekat dengan teman. Tapi aku nggak percaya. Dalam hati aku itu, masa sih emang iya? Kejadian guys, mereka semua sama. Benar kata hadis Imam Tirmizi yang aku pelajari di sekolah. Murka Allah terletak pada murka orang tua. Ridho Allah terletak pada ridho orang tua. Udah ya guys, mulutku capek. See you next time, nakal. Bye-bye.